Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Nugi Nasir Channel. Di kesempatan kali ini saya ingin berbagi video tentang mobil BRV yang akan memasang downpipe serta silencer. Gimana dengan suaranya? Tetap di Nugi Nasir Channel. Tapi sebelumnya jangan lupa like, comment, and subscribe. Ceki bro. Langsung saja, tapi sebelumnya saya minta maaf karena waktu pembongkaran atau pelepasan downpipe nggak saya syuting. Sekarang yang saya syuting saat pemasangan downpipe serta reson tengah. Gunakan kunci 12 pasring ya untuk memasang baut downpipe-nya. Downpipe BRV, terus Honda Freed, Honda Jazz GK5 dan GK8 itu sama ya. Jadi buat teman-teman yang punya BRV atau mobil Freed atau Honda Jazz GK5 ataupun GK8 serta Honda Jazz RS bisa pasang downpipe di tempat saya, Astanwir. Alamatnya ada di Jalan RM Marta Dinata nomor 51 Cipayung Ciputat, Tangerang Selatan. Setelah baut downpipe sudah terpasang semua dan dirasa kencang, sekarang kita pasang baut sensor dengan menggunakan kunci 22. Tampak di sebelah BRV ada mobil Akbar Ais, salah satu drifting Indonesia yang lagi naik daun. Setelah downpipe udah pasang, saatnya kita pasang resonator ya di tengah. Dan gimana dengan suaranya? Tetap di Nugi Nasir Channel. Tapi sebelumnya jangan lupa like, comment, and subscribe. Saatnya kita cek sound sobat otomotif.